Ayttı ve Hapıbahanıñ yeri. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, yaşadı bir Afrikada arslan. Soñ arslan kördi Hapıbahanı. Hapıbaha ayttı soñ, Sen kim? Ayttı, Men arslan, mır-myav, a sen kim? Men Hapıbaha. Ve soñ olar yerin ekimiz yayladılar. Kerdane. Kerkedan kete, kete, timsah yalday, yalday. Men yatam, men oturam, men yatam, men oturam. Ve soñ ayttı Hapıbaha, Men yatam, a ayttı Mırmâl Arslan, a men oturam. Ve olar oldılar dost. Balalar, a siz bilesiz kim Afrikada yaşay? Kerkedan. Timsah, fil. Maymun, qaşqalı at. Mırmâl arslan. Hapıbaqa zurafe, papagan. Sağ ol, Fidan.